Katungtungan lang ni Bakay. Oy. Sige, sige, sige. Ay, Bakay. Oo. Ni Pare Berto, kataw-tawag na. Oo. Kay agaw-awis na garo DJ Balay data. Agigit together kami kanaw nga agkakabats. Tas imang dagida do mga kabats may Bakay. Ay, naapo na kayo. Di mo lamang ungkot at get together yon. Ay, Alang, naapo ko. itatalang mo Bakay. Tas imang garo dagida do mga kabats may. Oh, wala patingga na ata nga get together. Yun mo ngayon, kapay lang mga apan na kayo. Ay na, uray tatalang mo Bakit palubusan na kun atan eh. Siya man lati awan di jayan Bakit. So nga, palubusan na mo tin uray itatalang Bakit. Kalapagaro doon. Sure ka? Wen. Talaga? Ay, thank you Bakit. Ay, thank you Bakit. Nakasigsigpit ka nga tal talaga. Thank you Bakit ko. Kaya kag sukatin ala nga kasta ti Darmo mo. Ala, sige ka. Kag kurma kamot At sukat ako. Sige Bakit. Thank you. Thank you Bakit. Abay, ganun ka. Ate ka nakabaybayag kamot nga sukat lakay. Kada nga magayam dita Bakit. Abay, ganun ka. Ay Ay na. na po. Nakabaybayag kamot lakay. Baka urayin da katakanton ni. Ay na po. Sigurado ka Bakit nga palubusan nak nga mapan? Ang lakay. Iso nga mga lakat pati paggatang mo ti pulutan nyo, taunod damot ti ambag mo. Ay nga di apan ka lang makiin-inom. O, nagpabanglo ka? Kagpabanglo ka mo ta, dati Lysol di pa. Ay na, urayhanin Bakit. Di ko yaklatan Bakit ka. Nagadupay ti trabaho at dito'y balay Bakit. Din lakay, pinalubusan ka garo doon. Kaki din. Ay na, apo baka urayin da ka jay. Madi Bakit, hana mapanin Bakit. Di ko yaklatan Bakit. Anak ka rumarin. Kaki din. Dating bakay. Kaki din. Hanin Bakit, anak nga rumarin Bakit. Di ko yaklatan Bakit. Tanay, nagadupay ti lalaba. Kiniin na, wak ti jay Bakit. Anak ka rumarin Bakit. Hana mapanin. Ingkaki di lakay. Bakor urayin da katakanto. Ingkaki din. Tabaka no si kalang ti absent idjay ka kababainak pay. Ibagadan to manen nga hangka nga palpalubusan nun. Ibagadan to manen nga at andereng kay sumainkan. Ano Bakit? Dito yaklatan Bakit. Tanay, at trabaho klatan dito'y balaya. Yung Bakit. Anak mapanin Bakit. Dim talaga kaya. Anin Bakit. Ay, makamuka. Pinalubusan ka lagarudan. Ayaw!